Усім прывітанне, з вамі Зміцер Лукашук, і мы працягваем абмяркоўваць падзеі ў Беларусі і за яе межамі. Ну што ж, як мы вам і абяцалі, мы зараз пагаворым пра выбары ў Каардынацыйную раду і не толькі з вельмі цікавымі гасцямі, тым больш што адзін з іх у нас упершыню увогуле у нашай студыі. Такім чынам, вітайце, лідар выбарчага спісу «Незалежныя беларусы», блогер, экс-баец полка Кастуся Каліноўскага Максім Шабуцкі. Прывітанне, спадар Максім. Здравствуйте. Всем белорусам тоже здравствуйте. Ну і добраахвотнік, можна сказать, дзеючы. Ну, фактычна я ж зараз у варшаўскім. Ну, зараз у варшаўскай тэрытарыальнай абароне. Да. Так, ну, тым не менш добраахвотнік, блогер Аляксандр Наукович, больш вядомы як Лахвіч. Вітаю, спадарства. Я пачну с вас, спадар Максім, але давайте пачнем з палітычнага такога моманту. Што вас прымусіла ісці вот у гэта под назвай Каардынацыйная рада? Навошта яно вам? В какой-то момент уже стало понятно, что, и это не просто такое, знаете, популистское заявление, просто реально стало понятно, что у нас не получится вообще ничего сделать, если демократические силы будут жить своей жизнью, а добровольцы будут жить своей жизнью. И вот этот аспект объединения, это, наверное, ну, самый главный фактор, который повлиял на решение идти. Плюс невозможно на сегодняшний день реализовать ни одну инициативу, реальную инициативу. Я пробовал писать какие-то инструкции освободительные, я пробовал делать революции из подвала. Тогда теоретический шанс был, сейчас это уже просто не работает. Поэтому надо объединяться, и единственную дорогу, которую я вижу, это через Координационный совет. Других пока путей я просто не вижу. Ну, это если коротко. Ну, а мы працягнем абмеркаванне, але Аляксандр, вот пару тыдняў таму быў у мяне тут у гасцях, размовы пра тое, што, можа быць, я зараз стану на шлях узыходзячай зоркі палітычнага алімпу, не было. З чаго раптам? Ну, ведаеце, атрымаў прапанову ад Максіма пайсці разам. Шчыра скажу, нейкіх палітычных амбіцыяў не маю, але мне цікава, як гэта ўсё праходзіць. Таму а дзе, як не там, пра гэта ўсё даведацца? Ось таму ёсць імя, ёсць нейкая шчырасць, і мне падаецца, што гэта асноўнае. Што буду адстойваць? Ну вось, як казаў Максім, мой накірунак — гэта пакуль ўсё ж таку вайна. Калі палітыкі займаюцца палітыкай, то, ну, палітыкі займаюцца палітыкай, зразумела, але пры вызваленні Беларусі сцэнар можа быць не толькі мірны. Ось таму трэба, каб былі ў сувязі і добраахвотнікі, і палітыкі. Я чуў такія выказванні, што вось сабраліся людзі, ідуць каардынацыйную раду, склалі нейкія спісы, а ну, по вялікаму рахунку, называюць гэта ўсё палітычным працэсам, а ніякіх палітычных праграм, вот некага бачання, што рабіць, няма. У вас ёсць палітычная праграма? Ну, давайте, наверное, объективно будем смотреть на процесс, который происходит, и вообще на перспективы белорусской оппозиции за рубежом. Мы понимаем, что эта организация, Координационный совет, она априори не может быть законотворческим органом, и многое тут приходится делать, но если вот, используя понятную военную метафору, уже по ходу боя, по ходу действия, корректируя свои вопросы. Программа, один из ключевых столпов нашей программы – это создание какого-то понятного, прозрачного, сильного силового блока. Потому что, честно говоря, я не очень понимаю на сегодняшний день, как демократические силы видят наше будущее и какие доводы, какие аргументы могут быть использованы в случае переговоров с Лукашенко, на которые очень часто ссылаются некоторые флагманы нашей оппозиции. Честно говоря, это непонятно. И силовая составляющая, она как один из возможных сценариев, ее надо делать, ее надо укреплять, нужно объединяться с белорусскими добровольцами, нужно здесь делать подразделения, выводить на нормальный уровень то, что есть сейчас, те хоругви, которые работают, и Вроцлавская, Варшавская, Белостокская, это нужно объединять и делать из этого нормальную военную организацию, парамилитарную организацию, с учетом, естественно, того, что мы находимся в европейской юрисдикции. Это одна из ключевых составляющих, потому что сегодня говорить о политической программе, вы извините, у нас милитаризация тотальная в Беларуси, и война идет, и политические программы, В чистом виде это в Швеции и в Австралии нужно обсуждать. Здесь идет война, поэтому силовой элемент – это неотъемлемый атрибут нашей победы. Мое субъективное мнение. Других сценариев я просто, честно говоря, не вижу и не слышу от представителей, честно говоря, нашего демократического вот этого оппозиционного комьюнити. То есть отсылы на то, что там идет давление на режим, санкции, ну, это не история про победу. Это просто некий такой мешающий, раздражающий фактор для Лукашенко. И сейчас, посмотрите, он выборы начались в Координационный совет, как зашевелилась там и КГБ, как и вся эта пропаганда зашевелилась. Никто не хочет, чтобы здесь единой платформой выступали все силы, и демократические, и добровольцы. Никто не хочет объединения на самом деле. И по ту сторону забора тому же Комитету государственной безопасности и всем остальным им очень нравится, когда тут раздраи, распады организаций, байполов, каких-то вот эти вот постоянные конфликты. И одна из составляющих – это объединение с крепким силовым элементом. Вот это базис. А вот эти все популистские программы, там, ну, просто не факт, что это сейчас сработает. Поэтому силовая составляющая на сегодняшний день одна из доминант нашей деятельности, то, как мы это видим. Але калі казаць про, вот вы хочаце канкрэтных вынікаў дасягнуць, каб усё ж такі пайшла канкрэтная праца, а ці КР гэта менавіта той орган, дзе можна гэтага дабіцца? Вот увогуле мне учора напісаў один чалавек, я не буду называть імя, ён прасіў как бы не узгадывать, тым не менш он піша: «У мяне вышэйшая адукацыя, магістратура і аспірантура, плюс 20 год працы, 10 з якіх на кіруючых пасадах, але я не разумею конкретно, что будуць рабіць людзі у Каардынацыйнай радзе. Я аблазіў сайт КР, там палова спасылак не працуе, а заявы, якія ёсць, дэкларацыі. Я баюся уявіць, як на гэта глядзяць простыя людзі. Можа, вы ведаеце, что азначае прадстаўнічы орган беларусаў?» В теории этот человек прав на 100%, но есть один маленький нюанс. Это как в анекдоте называется: «Походи по рынку, найди, где дешевле». Вот если бы этот человек, сколько у него там, 15 высших образований, вот пускай бы он предложил альтернативу какую-то, план действий, и с удовольствием мы бы подписались. Но тут вариант какой сейчас? Идти в Координационный совет или не делать ничего. Выбирая между этими двумя направлениями, ну, жаловаться на то, что плохо, плохо, тяжелая ситуация, но надо делать что-то. Пускай бы человек предложил какой-то алгоритм действий и предложил бы какую-то функционалку, которая будет более продуктивнее, чем вот этот Координационный совет. Но он ничего не предлагает, он спрашивает, как это будет работать. От себя скажу, учитывая опыт и понимая специфику белорусской оппозиции нашей, и смотря на прошлые созывы Координационного совета, у меня, как, знаете, в правоохранительных органах говорят, есть обоснованные подозрения, что это все развалится, и просто, простите уж за сленговый такой эпитет, вот тот самый бульбасрач, он продолжится. Может быть, так и будет. Я абсолютно тут не уверяю, что из этого что-то получится. Тут в другой ипостаси вопрос: делать это или не делать ничего. Поэтому, ну, мы считаем, что надо делать. Матахары пытается: пытанне да Шабуцкага, что з яго планам «Баграцыён», ён яшчэ існуе? Нет, это план был под 20 год, под те реалии, это была попытка инфантильная, смешная, но это была попытка сделать что-то. И я слышал тысячи там отзывов по плану, кто-то критиковал, кто-то там позитивно относился, был скепсис, но я никогда не видел альтернативы. Я всегда скажу то же самое. Не нравится план, окей, покажите свой вариант. Своего не было, поэтому, ну, была попытка сделать хоть что-то. На сегодняшний день нет никакого «Багратиона», пока нет, потому что там инициатором выступал фактически один человек. Сейчас другая история, ну, другая конъюнктура геополитическая, сейчас нужно вырабатывать план только совместными усилиями. Максім, і тут, можа быть, пытанне будзе да Лахвіча у тым сэнсе, что я глядзеў, как толькі з'явіліся першыя спісы, яшчэ нават імёны, хто ўваходзіць у спіс, не было, а толькі вот назвы і хто лідар спісу, і іх каментаваў Курэйчык, і ён кажа, что, ну вот, гэтыя спісы, там понятно, что, скажем, Шабуцкі як чалавек медыйны, ён хоча потрапіць у Каардынацыйную раду, а паколькі прынялі такое умовы, что ты не можешь пайсці сам, а толькі спіс, то без розніцы, каго ён там набярэ спіс, кліч кінуў праз YouTube канал сабе там, пра сацыяльных сетках, хто прыходзьце, галоўнае, каб вот ён прайшоў. То есть То есть так будаваўся спіс у вашем выпадку ці ўсё ж таки людзі падбіраліся, якія, ну, как бы таксама маюць что сказаць, данесці і бачыць сябе ў Каардынацыйнай радзе? Отчасти он прав, в какой-то степени оно где-то действительно так и было. И здесь дело не в том, что там в кадровой книге, ну, в моем этот шорт-лист в телефоне, что там не было кандидатов. Я просто не хотел людей ставить в такую этическую ситуацию, когда человек либо отказывается, либо идет в Координационный совет, сам того не желая. И на самом деле, да, в какой-то степени я ожидал, что там будет пару человек, просто статистов. На самом деле просто феерический отклик был, очень много писем, очень много людей собрались. Там у нас и блогеры, и там и Данута Хлусня, вот Наталья Богданова, и Беспалов, подключились ребята с полка Калиновского, подключились активисты. На сегодняшний день вот в списке там нет ни одного статиста. Просто получилось. Задумывалось это, да, как пилотный проект. Я рискнул, честно говоря, людей не хватало. Я не буду этого даже скрывать, потому что я не готовился, не собирался. Но на выходе получилось круто. Дарэчы, ну, па-першае, можешь працягнуць, вот наколькі ты выпадковы там чалавек, не выпадковы, ну, попросіў Максим, поэтому, ну, не думаю, попросил, пойду вот статистом побуду, каб яму дапамагчы. Не попросил, запрапанаваў. І я, ну, мне трэба был час подумать. Ось, прычым гэта была другая прапанова. Мяне яшчэ ў одну таксама партыю, так званую, ну, калі гэта партыямі называть, да. Вось, потым падумаў, што насамрэч я нічога не губляю з выбарам, калі можна пайсці, можна не ісці. Я схожу, я хачу даведацца, чым там займаюцца насамрэч, тому что вось 20-го года ну, не моцна заўважна, что там штось адбываецца. Ось, сам пабуду, пагляжу, разберусь і, да, буду працаваць у сваім накірунку, аб'ядноўваць дэмакратычныя сілы палітыкаў і ўсё ж таку звяртаць увагу на праблемы ва Ўкраіне у добраахвотнікаў і у гэтых рухаў. Падчас нашай с тобой мінулай сустрэчы ты сказаў: «Зараз я вымушана знаходжуся ў Польшы, тому что мне трэба вырашыць пытанне легалізацыі, легалізуюся і вярнуся ва Ўкраіну, працягну ваяваць». Атрымліваецца, что калі ты трапіш у Каардынацыйную раду, все, на вайне ставим крыж, ну, прынамсі на бліжэйшыя там час, пакуль ты будешь знаходіцца ў КР. Ну, глядзіце, яно ж прадстаўнік КР ну, можа паехаць на вайну ці не можа? Может. Можа. Вось, тады я буду думаць. Ось, калі я буду карысны тут, у Каардынацыйнай радзе, так, калі я полностью аддам себе гэтаму свайму імкненню, руху, да, неважно, як гэта будзе называцца, і я побачу, что гэта карысней, чым я там заб'ю, напрыклад, там 10-20 маскалёў, ось, то я застанусь. Ось. Ну, не ведаю нават, что табе сказаць, дзе тут што карысней. Так у тым-то і справа, я ж кажу, давайте спачатку пройдзем, а потым паразмаўляем яшчэ. Ось. Можа, я не пройду, тады все, ніякіх перашкодаў не бачу, поеду ва Украіну. Ось вы сказали, что может там собраться, прынявши такое решение, и поехать воевать. Сённяшняя навіна про тое, что лідар спісу «Воля» Вадим Кабанчук напісаў заяву про тое, что ён сыходзіць с умоўна марафона гэтага выбарча. Ну, таму что, я так разумею, поставлена пытанне: альбо ты сыходзіш с полка, альбо ты сыходзіш, не удзельнічаеш у этих палітычных баталіях. Все ж таки, як вам бачыцца, гэта правильная ситуация, неправильная? Это катастрофическая ситуация. Тут надо понимать, что как демократические силы, вот эти Координационный совет, так и полк Калиновского, это молодые организации, которые учатся, растут, как ребенок, где-то спотыкается, поэтому эти процессы естественные, то, что там иногда штормит. Конкретно выборов и конкретно этой ситуации, но это печально просто, потому что Кабанчук человек, который, ну, он доказал, что он отстаивает годами интересы полка, и я думаю, это огромный минус, то, что этот человек не идет в Координационный совет. В целом это очень и очень печальная ситуация. Потому что лучше бы полк Калиновского единым фронтом туда шел, и лучше бы единая вот эта группа Кабанчука шла. Это был бы самый оптимальный вариант для всех, на самом деле. Давайте, может быть, сапраўды вернемся, ну, звернемся да сітуацыі у палку. Але вот, Лахвіч, да цябе пытанне ад гледача под нікам Бутрым Алексін. Ён пытаецца: «Пытанне Лахвічу: раскажы, як загінулі чатыры ваяры на мяжы, што з імі здарылася і як гэта папярэдзіць у будучым». Я не ведаю, пра што гэта, ты, можа быть, ведаеш лепей. Прадаецца, трое. Про трех. Ну, трое. Я это не можу. Ну, взять на себе адказнасць, адказаць на гэтае пытанне. Ведаеце, ёсць камандзіры підроздзела, у якім загінулі. Вось пытанне хутчэй можна задаць камандзірам. Шчыра не адкажу. Добра, ведаеце, учора, калі тут, відаць, пайшла інфармацыя, что сёння у мяне будуць у гасцях вось Максім Шабуцкі і Лахвіч, там прыйшлі каментатары з нагоды і пісалі: «Ну шо, будзе Лукашук отмазывать Шабуцка?» Я не зразумеў, отмазывать, замазывать і ці трэба тут ад Шабуцка ад нечага отмазывать. Але ситуация с полком і с вашим видео, вас адразу как бы пачалі абвінавачваць у тым, что сливая інфармацыю, подставляя полк, там писали рознае. Як вы оцениваете усю гэтую ситуацию и свою роль у гэтай ситуации? Не первый раз, когда на глупости приходится реагировать, но сейчас ситуация вышла, поэтому давайте я вам хронологию в двух словах расскажу, как это вообще было. В полку Калиновского, чтобы вы понимали, конфликт назревал давно, управленческий конфликт, там есть люди в штабе, и уже смысла нет скрывать, это Микола с непонятной абсолютно функцией, и человек, позиционирующий себя начальником штаба Ваниш, его жена, которая отвечает за соцсети, и это люди, которые во многом определяли и финансовую часть полка, и организационную, и с точки зрения командного состава, и прочее, прочее. Это не нравилось большинству. Это терпели, терпели потому, что никто не хотел разваливать полк. Сейчас ситуация уже тупиковая, рекруты не едут, денег нет, куча поломанных машин, не хватает запчастей, поэтому ситуацию уже сдерживать ее смысла нет. И тут конкретно вот в этом случае просто получилось так, что на базе после успешного выполнения боевых задач, а это отметили все, и в ГУРе отметили, просто полку дали отдохнуть, очень много людей оказались на базе. Именно поэтому ситуация вышла. Это очередной конфликт, но в этот раз он вышел, потому что люди были все на месте. Касательно выборов в Координационный совет. Люди, несколько человек написали ко мне, с моей фракции хотели идти, там и командир пехоты батальона Литвин. Изначально он вообще не в КС, он обратился просто потому, что у них предполагался рост, к ним должны были перейти люди из других подразделений, спрашивал тут, чем помочь можем по волонтерке, гуманитарке и прочему. И как раз выборы в Координационный совет. И я предложил, говорю: «Пошли, и будешь сам эти вопросы решать напрямую, чтобы не было этого испорченного телефона». И дальше уже просто началось сумасшествие. Вот эти представители штаба отказали категорично ребятам в их праве баллотироваться в Координационный совет. Я сегодня утром посмотрел частичку стрима Курейчика, где он говорил о том, что это абсурдно, незаконно, эти люди не имеют права туда идти. И это тот случай, когда, наверное, перед тем, как давать вот такие заключения, нужно немножко разбираться в фактуре. Давайте сначала я вам покажу с точки зрения законодательной части. На сегодняшний день есть контракт, подписанный между военнослужащим и украинской армией. Вот этот контракт, я показывать его в камеру не буду, я вам могу дать почитать. Касательно законов, которые нарушают люди, которые идут в Координационный совет. Есть субъективное мнение там Курейчика, зрителей, оппозиционеров. Это частное мнение частных людей. Украина, пускай молодая, но это правовое государство демократическое, пускай со своей специфической конфигурацией. Там есть законы. Есть закон о правовом положении военнослужащих, где четко по белому написано, что военнослужащие не имеют права быть членами каких-либо политических партий, организаций и далее, далее. Они не имеют на это права. Отдельный раздел и отдельная статья: действия этого закона не распространяются на иностранцев и лиц без гражданства, которые проходят военную службу в вооруженных силах Украины. Все, мы закрываем этот вопрос. С правовой точки зрения этот вопрос закрыт. Бойцы полка Калиновского имеют абсолютное законодательное легальное право баллотироваться куда бы то ни было. Далее мы понимаем, что полк Калиновского находится в юрисдикции Главного управления разведки. Туда шли баллотироваться в Координационный совет люди, там все известные люди, там и Настя Север, и Вадим Кабанчук, и с моей вот этой группы ребята шли, и это мой командир пехоты со мной, который шел, Литвина, это вообще человек с юридическим образованием. Вы же понимаете, что такое армия. Никто никогда не пошел бы на это, несмотря закон, не закон, было получено согласие у командиров в ГУРе. Единственный вопрос, который они поставили: ваша вот эта деятельность, она повлияет на выполнение боевых задач? Нет, не повлияет, наоборот. Будет больше популярности, поедут больше белорусов, будет больше финансирования, больше помощи. Все, ребята, Бог вам в помощь. Больше, кроме этого, пошли на всякий случай к военным юристам консультироваться. Те тоже просмотрели, сказали: никаких препонов, никаких претензий нету. Собрался практически весь личный состав полка Калиновского, который абсолютно большинством голосов проголосовал за то, чтобы ребята шли баллотироваться. И вот эти вот представители штаба, используя, я просто не знаю, какие связи и знакомства, они вот эту ситуацию просто взорвали изнутри, вывели конфликт на какой-то информационный абсолютно уровень, где начали комментировать Лукашенко, Тертель, где начали там эвакуировать киевские больницы, и людей, просто бойцов поставили в такой этический момент, когда просто очень сложный этический выбор, потому что у нас там все ребята, они просто порядочные люди. И когда эта ситуация начала раздуваться, командиры, не штабные командиры, а гуровские командиры просто сказали: ну, ребят, вы понимаете, что из этого, из хорошей идеи, что получается? И поэтому по этическим соображениям вот на сегодняшний день все бойцы полка Калиновского, действующие из моей фракции, заявили о выходе, потому что это просто очень этически некрасивая ситуация. Касательно моего момента, что я там раздуваю, не раздуваю, после общего собрания, которое произошло на базе, по инициативе командира полка на официальном телеграм-канале в 19:22 22 апреля был дан пост, где было сказано о том, что произошел общий сбор, и по решению этого сбора исключен 84% голосов, исключен боец с позывным Микола. Потом этот пост, он исчез из пространства. Не знаю, у меня тут где-то скрин мне делали, был этот скрин. Но он есть в телеграм-каналах, это легко верифицировать. Не знаю, кто его удалил и во сколько его удалили. Сделали это ночью. Вот этот пост, который был, вот он, в 19:23, официальный телеграм-канал полка Калиновского. На следующий день утром, основываясь на официальном телеграм-канале, я снял видео, где прокомментировал вот эту ситуацию и сказал то же самое, что здесь написано. И вот эти вопросы, кто куда лезет и какие там в деятельность полка, извините, я блогер, я свободный человек в свободной стране, это мое право. И то, что я ссылаюсь на официальный канал, это прокомментировал, поэтому больше этот абсурд комментировать не буду. Ночью этот пост, который инициировал Кит, командир полка, был удален, потому что соцсети на сегодняшний день находятся в руках там у этой жены начальника штаба, которая вообще украинка по национальности, вообще непонятно, какое она по идее к этому отношение имеет. И дальше конфликт уже вышел в открытые средства массовой информации, ну и дальше случилось то, что уже случилось, то, что, к сожалению, Кабанчук должен был выйти, и мои ребята, вот эти очень классные ребята, ну, простите, не мои, те, которые со мной идут, они были поставлены в очень ужасную ситуацию. Фатально это или не фатально? Нет, это не фатально, но я думаю, что на самом деле то, что происходит в полку, это очень серьезный экзамен. И если полк Калиновского пройдет этот экзамен, то у него есть будущее, как у платформы для национально-освободительного движения. Если он этот экзамен не пройдет, это будет сухая статистическая боевая единица украинской армии, и не более того. Пытанне, нік не прачытаю, ад нашага гледача: якім чынам могуць ваяры палка удзельнічаць у нейкай палітычнай дзейнасці падчас войны? Ось сапраўды, Лахвіч, вот я вот да цябе, можа быть, спачатку звярнуся, але потым у Максіму таксама папрашу. Былі Максімам сказаныя словы: удзел у выбарах і ў самой працы каардынацыйнай радзе не паўплывае на выкананне баявых задач. Вот уяві сабе, ты стаў дэлегатам каардынацыйнай рады, адначасова ты боец некага там подраздзела ЗСУ, ты на передовой, на передке, вот ты выконваешь задачи, а табе там пишуць: у нас там праз гадзіну пасяджэнне каардынацыйнай рады. Вот як ты можешь выконваць свае задачи у каардынацыйнай рады, каб не нашкодзіць баявым задачам, ці наадварот? Ну, все вельмі проста, расстаўляюцца прыярытэты. Калі я ўсё ж таку воюю, то я воюю, я не можу кінуць пост, так? Ну, ось, але нельга і забіваць тады на палітыку. І вось тут трэба будзе у вольны час мне сесці і падумаць, што мне трэба рабіць. Я вам ужо адказваў сёння, што я падумаю, як толькі пройду, ці паеду я увогуле ва Ўкраіну. Па-другое, мы працуем камандамі, так? І калі я ўпэўнены ў сваёй камандзе, то некаторыя дні, калі я буду заняты, я буду на пазіцыях, я думаю, яны будуць без мяне. Ось. Але як толькі ў мяне з'яўляецца час, я патэлефанаваў, мы зноў паразмаўлялі, я зноў у тэме. Але асноўнае — гэта расставіць прыярытэты. Так, на два накірункі складана будзе працаваць. Можно момент? Да, конечно. Комментирую. Тут момент чисто технический. Вы должны понимать, что полк Калиновского – это Главное управление разведки. Это не пехота ЗСУ. Полк не воюет таким образом, что там посадили как зэсиков в окопы, и они по полгода могут оттуда не выходить. Полк выполняет точечные задачи, поэтому есть свободное время, есть ротации, и это время каждый человек, ну, может использовать по своему усмотрению. А вообще, в целом, вот эти вопросы, честно говоря, уже немножко какой-то раздражительный характер вызывают. А как может боец там совмещать? Я, простите, если, ну, это немножко будет негативно с моей стороны, где-то эмоционально, вы простите, но вам какое дело? Бойцы Калиновского – это свободные люди в свободной стране, у них есть такое же право. И вот это вот, знаете, какая-то сегрегация искусственная, деление тут на черных и белых. Политики могут идти, а у тебя права нет. А в чем у него право есть? Только сдохнуть под Бахмутом? Он такой же свободный человек, он белорус с паспортом, у него есть такое же право баллотироваться. И если он решил, причем это не просто белорус, это белорус из той категории, который во имя своей идеи ставит самую большую ценность, он свою жизнь ставит вот в эту рулетку закручивает. И если эти люди решили, ну, не диванным вам, ребята, извините, осуждать этот выбор. Если они решили, значит, у них есть возможность, значит, им оттуда виднее, как они могут работать. И такой же выбор, это такие же люди. Если они решили, вы поддержать их должны и радоваться, что это люди, самые чистые, искренние люди, которые воюют, и что они идут для того, чтобы сделать что-то хорошее, а не осуждать и ставить препоны. А как вы будете воевать? Можно и воевать, и работать. Секунду, тогда таксама, разумееце, я просто за сябе, я уявіў сябе на фронте, вось менавіта дзе я працую і так далей. Калі я буду воевать у кіеўскім котле, то у мяне часу на Каардынацыйную раду будзе вельмі шмат. Ну, таму што ну, я не ведаю, что яны там робяць. Ось. Калі я еду воевать, я на фронте, я воюю, да, тады зразумела, прыярытэт – гэта захаваць сябе, ну, под ашкепак альбо под кулю не подлезці. Калі я буду сидеть у Киеве, я можу не толькі Каардынацыйнай рады займацца, прабачце, да. Ну, гэта такі намёк, что дарэмна это сама Кабанчук вырашыў не ісці ў Каардынацыйную раду, але мы гэтую тэму працягнем. Я, дарэчы, хацеў бы зараз звярнуцца да ўсіх, хто нас глядзіць. Па-першае, як я уже казаў, что спадар Шабуцкі, что Лахвіч, яны апроч сяго яшчэ блогеры. Ну, а можа быть, найперш на дадзены момант блогеры. Таму, калі ласка, на YouTube канал Максіма Шабуцкага, на YouTube канал Лахвіча подписывайтеся, каб сачыць і за тым, что яны кажуць, что яны робяць і да чаго заклікаюць. Ну і, безумоўна, не забывайте про YouTube канал Еўрарадыё. Адзіная заўвага: калі бяспечна для вас, то подписывайтесь, расшэрвайте, лайкайте і задавайте свае пытанні. Максім, два пытання от розных людзей, але, ну, чымсьці падобнае. Першае, Александр пытается: «Дзіўна, что про Кіта і астатніх вы маўчыце, толькі Ваніш і Мікола вінаватыя». Ігор Иванченко пытается: «Калі вы бачылі гэтую плачэўную сітуацыю у ПКК, не адчуваеце сваю віну, что зазывалі людзей туды?» Да, однозначно. И вина, и мы виноваты и в ситуации в полку, и мы виноваты в том, что в Беларуси происходит, и виноваты и с Лукашенко. Мы его выбрали. Никто его нам не насаживал, ни какой-то не план Даллеса, не план Кремля. Мы сами выбрали, мы сами взрастили эту ситуацию, да. Это абсолютно бесспорно, здесь даже говорить не о чем. Но единственное, что, мне кажется, каждый человек в какой-то момент, ну, должен попытаться что-то исправить и что-то сделать. А касательно внутренней кухни полка Калиновского, у многих людей, которые работают там, и те же киберпартизаны, ну, многие, кто так или иначе в коллаборации с полком Калиновского, ну, просто это был выбор всегда из двух зол, никто никогда не хотел этот очень мощный, крепкий бренд разрушать, и просто, ну, мирились, потому что органический полк рос, то есть люди росли, он информационно рос, но сейчас просто ситуация вышла, когда ситуация тупиковая. Поэтому есть ли элемент моей вины? Да, абсолютно бесспорно есть. Хочу ли я это как-то исправить? Да, хочу и пытаюсь. Пытанне было таксама про тое, что вот Еўразвяз не дае беларусам грошы под военные мэты. Хто сказаў, что хтосьці дасць грошы, калі военные кшталту Шабуцкага ці Лахвіча пройдуць у Каардынацыйную раду? Я встречался с отставником, я уже говорил это на днях, встречался с отставником польских сухопутных войск, он полковник, он сказал, что теоретически, если обстановка накалится на украинском фронте и если будет, ну, особенно в приграничье, где-то с каким-то образом конфликтная ситуация выйдет на Польшу, то есть где-то какой-то самолет, какая-то ракета залетит, он говорит, теоретически вполне реально на законодательном уровне протолкнуть идею о сформировании белорусских подразделений в составе польских сухопутных войск. Насколько это реально, я не знаю. Это мнение польского полковника. А учитывать вот эти, опять-таки, вероятности, подсчитывать статистику, но опять мы возвращаемся к простому бинарному восприятию этой ситуации. Либо пробовать, либо не пробовать. Может быть, денег не дадут, может, не дадут. Будем что-то другое делать, потом третье, четвертое. Пока не отказали во всех кабинетах, ну, будем туда стучать. Тут все просто. Как-то так. Патлумачце мне, пытанне зараз да абодвух усё ж такі: як вам падаецца, як это працуе, калі паводле усіх уставаў полка могуць збірацца там рада камандзіраў, там сход можа быть сам бойцоў полка, прымаць нейкае рашэнне, ну, не, яно нібыта вот законное, а потым нехта нешта мяняе, адмяняе, і уже новое законное рашэнне ёсць? Як это працуе увогуле? Лахович, патлумач мне, ласка. Так же, как и в Беларуси, да? Ну, так, давайте спачатку. Нейкая закон быў прыняты, але яго потым адмянілі. То вы, напэўна, про тое, що вось было галасаванне, да? Ну да, что приняли решение голосами, ну, то есть вот яны ж законно собрались, яны мелі на гэта право. Ну так. Приняли ну, такое рашэнне, а потым Значыць, гульня пераходзіць на іншы ўзровень, там, дзе ўжо дядзенькі з коркамі, так, і пры пасадах. Ну, ось. А калі мы уявім, што Украіна крыху карумпіраваная, то тады ўсё становіцца на свае месцы. Максім, ваше бачанне? Ну, я, честно, мне постановка не очень корректность этого вопроса нравится, потому что отменять решение. Так а кто его отменял? Здесь нет отмены никакого решения. Был общий сбор, на котором было принято решение, и была просто информация на сайте полка. Но вы понимаете, что сегодня есть два сайта полка, где просто есть. Не знаю, вот они, видите, один сайт, вот от 23 числа на сайте полка решение об увольнении Миколы. Вот вторая информация на втором сайте, на котором это запрет. Поэтому это просто дублирование на различных информационных ресурсах. Общее решение бойцов полка Калиновского никто не отменял на сегодняшний день. И то, что бойцы отказались идти на выборы, это их личностный, очень сложный, но вместе с тем, на мой взгляд, правильный моральный выбор. Калі, то есть чтоб бойцы парушылі, калі б яны сказали, что вы не маете права там нешта нам указывать, тому что на сходе мы прынялі такое вось рашэнне? Можа, я не разумею, вот як усё ж такі структуру, тому что першапачаткова мне увогуле дзіўна было, что баявая адзінка можа увогуле збірацца на нейкі сход і сходам вырашаць, ну, по идее Давайте есть командир, который Вы не совсем правильно конфигурацию полка Калиновского понимаете. Это добровольческое подразделение. Добровольческое подразделение в составе вооруженных сил государства, внутренняя кухня, внутренняя вот эта парадигма управленческая, она может быть в двух видах. То есть у тебя командир может быть либо назначен, либо избран. В случае полка Калиновского это юрисдикция Главного управления разведки. Поэтому если бы пришел туда условно Буданов и сказал: «Кит, ты командир, ты заместитель, ты комбат», все, вопрос закрыт, этот вопрос бы был закрыт. Но с учетом того, что белорусы очень классно воюют, с учетом того, что их очень много, очень известный бренд, то вот эти вопросы самоорганизации, они просто отданы белорусам. Ребята, вы сами организуетесь. Мы делаем штаб, мы делаем боевые задачи, вы их выполняете, а вот эти вопросы, тут медийка, пресс-служба, это вы сами организуете. Поэтому это внутренние организационные вопросы. И внутри с этим, ну да, с этим были проблемы. Это то, о чем мы говорим, что полк — это относительно молодая организация. Ну, идет процесс такое становление, штормит, и полк штормит, поверьте, гораздо меньше, на мой взгляд, чем тут некоторые демократические силы. Опять-таки, мое мнение. Ситуация такая: вось мы уже узгадалі Кабанчука, які прыняў рашэнне сысці з выбарчага марафона дзеля того, каб заставацца у палку. Я ведаю, что шмат добраахвотнікаў, прычым дзеючых, спачатку вот пагадзіліся узяць удзел у гэтым, і зараз яны на вось такой дылема: ці спыняць свой удзел у выбарчай кампаніі і вяртацца, ну, смысле, заставацца ў палку, альбо пісаць рапорт, сыходзіць і как бы уже жыць мірным, але палітычным жыццём. Я ведаю, я не буду зараз называть імёны, тому что не атрымаў іх такого дазволу, что ёсць люди, якія вырашылі напісаць рапорт. Ці не азначае гэта, что вот вся гэтая сітуацыя с выбарамі, с прыцягненнем добраахвотнікаў да выбарчага працэсу, яна, ну, міжволі прывяла до того, что, ну, скажем так, могуць быть вельмі негатыўныя наступствы для самого полка? Негативные последствия какие могут быть? То, что полк расти не будет и масштабироваться бренд, этого уже что нету. Частка Этого людей уже сыдзе. Нету. Так бы яны заставаліся з-за вот того, что яны бяруць удзел, Ну, яны сыдзе. Решать, честно говоря, это человеку на решать, умирать или не умирать на войне, это решение конкретного человека. И вот эти вот такие, ну, спекулятивные немножко категории, хуже или лучше, это выбор каждый индивидуально делает. И то, что сейчас ситуация происходит, если полк переборет вот эту ситуацию, если он самоорганизуется и трансформируется во что-то большее, то это очень и очень большая перспектива перед полком открывается. А с точки зрения того, что там 10-15 человек уйдет, ну, это не повлияет стратегически ни на что. Условно говоря, будет там в полку 1000 человек или 500 человек, а вопрос-то не стоит. Вопрос стоит там за 10-15 максимум человек. Это, ну, по функционалке это не ударит. А в целом, если говорить о масштабировании полка Калиновского, там уже с этим проблемы, добровольцы уже не едут. Надо кардинально что-то менять, это тупиковая просто ситуация. И вот эти управленческие товарищи, которые там, они уже просто не тянут полк Калиновского, он перерос их уровень. Они не понимают, что такое там работа в информационном пространстве, не умеют выстраивать коммуникацию с личным составом. Вот эти вот казарменные нахер, захер, дурак, не дурак, это не работает. Добровольцы разные едут туда, умные люди туда едут. Это добровольцы, к ним нужен подход, с ними нужно выстраивать коммуникацию. И просто те, кто на сегодняшний день там часть штаба, они просто этого не понимают. Это они своими дебильными реформами завели просто полк в такую ситуацию. И если бы там хоть совесть у кого-то была, у того же Миколы, он бы просто встал, ушел, и этой ситуации бы не было как таковой. А то, что они вцепились как питбули просто в эту власть, и хоть ты за ноги поднимай, хоть не за ноги держатся, ну так вопросы им задавайте. То же самое, как сказать сейчас, а ситуация 2020 года, ну вот она привела к тому, что белорусов сейчас на миллион меньше стало. Так, может, не надо было в 20-м выходить на улицу тогда? Ну, извините, это вот ваш вопрос, если его интерпретировать. Ну, то же самое, так что теперь будем ничего не делать, смотреть? На сегодняшний день это уже внутреннее дело полка, честно, и отвечаю я на эти вопросы, на самом деле, потому что задают, и потому что кампания тут идет, потому что приходится отвечать. На сегодняшний день, еще раз говорю, это внутреннее дело. Я думаю, что полк этот экзамен пройдет. Ну, мне хочется в это верить, на самом деле. Мне таксама хочется верыць у гэта. І калі казаць про праблемы, якія ёсць, одна з іх, і вот мы с тобой говорили про гэта, это пытанне легалізацыі. Як ты думаешь, это пытанне у прынцыпе да абодвух, як вы думаете, праз Каардынацыйную раду вось гэтыя пытанні, может быть, дапамогі с легалізацыяй, с вырашэннем вот этих усіх пытанняў праз Каардынацыйную раду, ці думаете вы, что их магчыма вырашыць? Так, просто я задумался про інш, ну, про мінулае пытанне. Ты можешь Там было, ты да, можешь, да, ты можешь, повернуться, да? Ты свободный человек. Да не, это нет, так, тихо. А то подумают, что я. Ну, я ж заўсёды кажу, ёсць што сказаць, кажу, глядзіце, я там хочу просто было надаць шмат пытанняў, я просто думал, там было пытанне наконт таго, што я кагосьці выгаражваю, напрыклад, таго ж Кіта. Нет, на маім YouTube канале я зараз серыял про кіеўскі кацёл пачаў рабіць, ну, ось, і там да Кіта таксама былі пытанні. Просто зараз я чакаю афіцыйнай заявы ўсё ж таку ад палка. Ну, ось, але разбіральніцтва працягваецца. Тое, што две асобы даўно ўжо сябе дыскрэдыцыравалі, гэта зразумела. Ну, ось, я падтрымліваю добраахвотнікаў, аснову палка, гэта ваяры, гэта байцы. Ось, чым што скончыцца, кожны дзень, кожныя паўгадзіны мы бачым щось новае. І Капанчук застаецца, у раду не пойдзе і так далее, і так далее. Таму за полк, ну, з цягам часу я спрабую штодзённа дадаваць на сваім канале нейкую інфармацыю. Так, было пытанне, што людзі сышлі і гэта паўплывае на боездольнасць підроздзела. Менавіта на гэты підроздзел на боездольнасць ужо нічога не паўплывае, таму што насамрэч, ну, ёсць нейкі занепад добраахвотнікаў, людзі не вераць. Ось і чаму я зараз змагаюсь. Вось у мяне асноўная повестка — гэта не Каардынацыйная рада на сённяшні дзень. Вось на сёння, на заўтра, паслязаўтра я вельмі хварэю, болею за полк. Ось, і калі там адбудуцца кардынальныя змены, то будзе шанец марудна, паступова, але зноў вырасці. І вось гэта будзе, за што я буду змагацца. Ну і пытанне наконт Каардынацыйнай рады, якая будзе дапамагаць добраахвотнікаў. Так я туды дзеля гэтага іду. Это і легалізацыя, гэта і дапамога, гэта і, ну, я на звязку з шматлікімі добраахвотнікамі. Я не толькі з ПКК ведаю беларусаў, якія служаць у ЗСУ ва Ўкраіне, да? Ось таму я буду напрямкі даведвацца, пра якія праблемы, якія трэба падымаць у той Каардынацыйнай радзе, куды вось я прыйду. І калі мяне атрымаецца там застацца, я нават не ведаю, наколькі. Ось я не ведаю, як яна працуе, я даведаюсь, і будзем працаваць. Ці думаеце вы ўсё ж таки працаваць асобна, ці будете думаць пра нейкія там блокі з нейкімі іншымі сіламі палітычнымі? Я вообще не считаю это вопрос даже, ну, смысла поднимать, потому что тут, на самом деле, у меня там врагов нет. Там есть люди, которые мне очень импонируют, есть, которые менее, но если завтра встанет, да любой Прокопьев, если он встанет, если он предложит какую-то хорошую идею, какой-то концепт, который будет понятен, который будет интересен, у которого будет перспектива. Мы это обсуждали внутри своей фракции, мы сразу говорили, с чем бы мы, с какой бы повесткой мы туда не шли, если у кого-то будет план лучше, мы просто присоединимся. Поэтому будем по ходу действия смотреть. Блогер жыве актыўны тут у нас у каментатарскіх, що там спрабаваў дамагчыся, каб Шабуцкі попросіў прабачэнне за сцяг Советского Союза за спиной. Я, правда, не бачыў, таму не ведаю. А можно я Пробачэнне у него конкретно должен попросить? Не ведаю, видать, у яго, да. Но это просто очень сложно на расстоянии делать. Он пускай и приедет, и это действительно большая моя вина. Я бы хотел просто в лицо бы человеку извиниться, потому что действительно вопрос-то серьезный, поэтому без проблем, пускай свяжется и приедет, и я с удовольствием встречусь и извинюсь лично. Я хацеў пракаментаваць: я таксама памятаю тыя відосы са сцягам. Ось, і я зразумеў, што чалавек працуе на розную аўдыторыю. Мне ён не падобаецца, гэты сцяг, але гэты сцяг можа падобацца, напрыклад, беларускай арміі, да? За якую мы таксама змагались у 20-м годзе. Ось таму падабаецца, не падабаецца, гэта не важна. Трэба просто чуць тыя думкі, якія табе даносіць чалавек. Ну и вообще тут принципиальный очень момент, то, что сегодня на геополитической арене произошла монополизация Российской Федерации вот этой победы в Великой Отечественной войне, это один момент, это вопрос политики, не политики, но по этому флагу, честно скажу, есть мнение Живе, есть мнение мое, есть мнение миллионов, но мне кажется, было бы, наверное, корректнее просто подождать до того отрезка, когда последний там ветеран умрет, который считают действительно это флагом победы, а потом уже там его, пускай делать с ним что угодно, хоть в музей, кто хочет что-то негативное, но пускай эти люди, давайте им уже дадим дожить, потому что значительная часть из них, я не хочу говорить про пропаганду, насколько они подвержены, не подвержены, все мы видим, какая огромная информационная война идет, но просто чисто по-человечески эти люди прошли войну, и я помню, неоднократно в Беларуси, когда на 9 мая задавали эти вопросы, что для вас это знамя, они говорили: «Для нас это знамя победы». И то, что сегодня под этим знаменем в Украине совершаются преступления, ну, не нужно это смешивать, и просто чисто из человеческих каких-то категорий оставьте вы уже этих ветеранов, дайте им дожить, будем мы уже тут новую страну с новыми флагами строить, оставьте историю историкам, и вместо того, чтобы вот эти вот советы, работать лучше, делать что-то конструктивное, а не тут про флаги дискуссии устраивать, абсолютно некорректные. Прошу прощения, от себя просто не люблю этого, когда вот делят людей, там, черные, белые, левые, правые, там, националисты, коммунисты. Ну, просто в целом очень негативно к этому отношусь. Ну, делишь, не делишь, у кожнага свае погляды, а просто трэба уметь неяк знайсці агульныя, можа быть, мэты, паразумецца і сумесна рабіць агульную справу. Здольны да этого? Ну, я ўжо на звязку з трымя партыямі, их называть, як гэта? Ну, пакуль спісы называются, не то что там партыі. Тым больш что там же ж у амаль што кожным мае пабрацімы, ну, мінулыя экс-байцы. Ось таму на звязочку, конечно, можем і фракцыю, і кааліцыю зрабіць, все что заўгодна. Мэта у нас одна, ну, вызваленне Беларусі. Але хтосьці бачыць праз вызваленне Украіны, хтосьці праз паразу Расеі, хтосьці праз аб'яднанне там усіх дэмакратычных сілаў. Нам не мае що дзеліць, вось у чым справа. А если все пройдут, то теоретически и силовой захват Координационного совета вполне возможен, потому что там очень много представителей. Чтобы Латушка это понимал, Пал Палыч, что тут сейчас ставки-то повышаются. Вот так вось, на пэўных так не пагрозах, а намёках Пал Палычу і завершаем наш эфир. Таким чынам, прынцыпе, сапраўды, вось Лахвіч правильно сказаў, я так прыкінуў, у кожным спісе дзе один, дзе два, дзе і больш людзей, якія былі звязаныя, сёння звязаныя, маюць дачыненне да добраахвотнікаў, да вось нейкіх таких мілітарных, як это зараз называется, структуры, маюць дачыненне. Гэта правільны, то есть вот такі шлях, что нарэшце і гэтым людзям далі магчымасць сказаць сваё слово? Это издержки того исторического отрезка, где мы находимся. В целом, конечно, военные люди, каждый должен своим делом заниматься. Врач лечить, строитель строить. Военные должны заниматься военным делом. Но, к огромному сожалению, мы на таком историческом отрезке находимся, что у нас война, и поэтому военные, они как минимум, или околовоенные, они должны иметь право голоса при любом раскладе. Дзякуй вялікі. На жаль, трэба завершаць нашу размову, але я думаю, что кампанія толькі распачалася. Ну а тым больш что я думаю, что мы сустрэнемся і потым яшчэ і з дэлегатамі Каардынацыйнай рады, і таму не один раз сустрэнемся тут, у студыі. Дзякуй вялікі: Максім Шабуцкі, Лахвіч, Александр Навукович, ну і Зміцер Лукашук былі з вами. Яшчэ раз нагадываю: подписывайтесь на YouTube канал Максима Шабуцка, Лахвіча, ну і про Еўрарада не забывайте. Слухайте, глядзіце, подписывайтесь. Жыве Беларусь! Спасибо, что пригласили. Дякую.